ti. ¿Sabías que el hueso más pequeño de nuestro cuerpo se encuentra en la oreja? Los sapevi que el oso più piccolo de nuestro cuerpo se trova en el orecchio. Hoy seguiremos hablando del cuerpo humano. ¿Sabías que en español tenemos expresiones idiomáticas relacionadas con este tema? Oggi continueremo a parlare del corpo umano. Sapevi che in spagnolo abbiamo espressioni idiomatiche legate a questo argomento? Las expresiones idiomáticas son frases que tienen un significado difícil o imposible de deducir de las palabras que la componen, aunque conozcamos el significado de cada una. Le espressioni idiomatiche sono frasi che hanno un significato che è difficile o impossibile dedurre delle parole che le compongono, anche se conosciamo il significato di ognuna. Mi chiamo Dalila e sono un'insegnante di spagnolo. Ti insegnerò a comunicare in questa lingua. Ricorda che in una lingua puoi sempre imparare qualcosa di nuovo. ¿Sei pronto? Incominciamo. Empezamos. Inizio mostrandovi le frasi con i capelli. Tomar el pelo a alguien. Tomar el pelo a alguien. Significa ingannare o prendere in giro qualcuno. Esempio. ¿Por qué tratas de tomarme el pelo? Un'altra frase con i capelli, pelo, no tener un pelo de tonto. Significa essere molto abile, furbo e intelligente. Esempio. No me hagas más bromas. No tengo un pelo de tonto. Con i capelli abbiamo anche questa frase. Salvarse por un pelo. Salvarse por un pelo significa essere in grado di salvarsi da una situazione. Esempio: por poco me atropella ese carro, me salvé por un pelo. Con testa abbiamo queste frasi. Estar las cosas de cabeza significa avere disordine. Esempio: en tu cuarto las cosas están de cabeza. Un'altra frase è ser cabeza hueca. Significa persona pazza, leggera e povera di giudizio che agisce senza riflettere. È una persona poco intelligente che non gli entra in testa ciò che deve capire o imparare. Esempio. Le explicas muchas veces y no entiende porque tiene la cabeza hueca. Altra frase, calentar la cabeza a alguien. Significa creare intrighi, sospetti. Esempio, non te calientes la cabeza. Todo lo que te dijo no es verdad. Un'altra frase è mantener la cabeza en alto. È un'espressione che significa rimanere fuori anche nei momenti più difficili, anche quando ti senti sconfitto. Camminare con orgoglio senza vergogna. Esempio. Luis es inocente. Puede caminar con la cabeza en alto. Con Cilio abbiamo le frasi echar una pestaña o una pestañita. Questo modismo familiare del Perù, di Cuba e di altri paesi dell'America ispanica significa fare un pisolino molto breve. Esempio, voy a echar una pestañita, después iremos al cine. Un'altra frase è pararse de pestañas. Significa arrabbiarsi molto con una persona per un errore commesso. Esempio. Aquí hay que pararse de pestañas para que me hagan caso. Aquí hay que pararse de pestañas para que me hagan caso. Un'altra frase è quemarse las pestañas.
sforzarsi molto studiando, leggendo, specialmente quando si affaticano gli occhi facendo in condizioni di scarsa illuminazione. Esempio. Antes de los exámenes, siempre me quemo las pestañas. Continuiamo con le frasi con faccia. Ver la cara significa imbrogliare. Esempio. ¿Otra vez te vieron la cara? Un'altra frase con la faccia è costar o valer un ojo de la cara. Usiamo questa frase quando qualcosa è molto costosa. Esempio. Esta camisa costó un ojo de la cara. Esta camisa costó un ojo de la cara. Con occhio abbiamo altre frasi. Echarle el ojo a alguien. Osservare una persona con l'intenzione di flirtare. Echarle un ojo a alguien significa sorvegliare una persona, controllare detto soggetto o oggetto. Ripeti, echar un ojo, echar el ojo. Esempio, Mauro te echó un ojo. ¿Puedes echarle el ojo a mi bicicleta? Con orecchio abbiamo questa frase. Parar la oreja. Afinar el udito per cercare di sentire ciò di cui parlano gli altri. Fare attenzione. Esempio. Paren las orejas que esto es importante. Un'altra frase è jalarle las orejas a alguien. Significa rimproverare. Esempio. La mamá de Juan le jaló las orejas. Con naso abbiamo meter la nariz. Significa mettersi negli affari altrui. Esempio. Pedro, no metas las narices en esta conversación. Con dente canino sana abbiamo tener colmillo o ser colmilludo, colmilluda. Significa essere furbo, sapere come manipolare le persone a proprio vantaggio. Esempio. María es colmilluda. Ten cuidado. María es colmilluda. Ten cuidado. Ora impareremo delle frasi con boca. Hacerse de boca chiquita. Significa fingere modestia. Pretendere che non vuoi o non ti piace una cosa. Esempio. Ella se hace de boca chiquita. Questa frase, andar de boca en boca, significa voci, qualcosa che le persone ripetono, possono o no essere vere. Esempio, la storia dell'accidente sta de boca en boca. Con lingua abbiamo queste frasi. Tener la lengua larga. Tener la lengua larga. Quando diciamo questa espressione, intendiamo che è un oratore o perché ha le parole facili, pettegolezzo, o perché dice cose non vere, bugiardo. Esempio, Juan tiene la lengua larga. Un'altra frase è non tener pelos en la lengua. Significa dire ciò che una persona pensa senza limitazioni. Esempio. Patricia no tiene pelos en la lengua, así que te dirá todo lo que sucedió. Ora, ripeti le espressioni idiomatiche studiate oggi. Tomar el pelo a alguien. No tener un pelo de tonto. Salvarse por un pelo. Estar las cosas de cabeza. Ser cabeza hueca. Calentar la cabeza a alguien.
mantener la cabeza en alto, echar una pestaña o una pestañita, pararse de pestañas, quemarse las pestañas, ver la cara, costar o valer un ojo de la cara, echarle el ojo a alguien, echarle un ojo a algo o a alguien, parar la oreja, jalarle las orejas a alguien, meter la nariz, hincar el diente, tener colmillo o ser colmilludo o colmilluda, hacerse de boca chiquita, andar de boca en boca, tener la lengua larga, no tener pelos en la lengua. No olvides el significado de cada frase. Empléalas en tus conversaciones. Aprenderlas te permitirá evitar malentendidos o momentos de confusión. Non dimenticare il significato di ogni frase. Usali nelle tue conversazioni. Impararle ti permetterà di evitare fraintendimenti o momenti di confusione. Ora escucha il dialogo. Quiero comprarle una bicicleta a Luis por su cumpleaños. Ve a la tienda que está en el centro. La dependiente es una colmilluda, seguro me querrá vender una muy cara. No te preocupes, iré yo, sabes que no tengo pelo en la lengua y no dejaré que me hinque el diente. Gracias, amor, eres un sol. Quiero comprarle una bicicleta a Luis por su cumpleaños. Ve a la tienda que está en el centro. La dependienta es una colmilluda. Seguro me querrá vender una muy cara. No te preocupes, iré yo. Sabes que no tengo pelo en la lengua y no dejaré que me hinque el diente. Gracias, amor. Eres un sol. Questo è tutto per oggi. Non dimenticare di dare un mi piace, un me gusta. Iscriviti e attiva il campanello per ricevere notifiche sulle prossime lezioni gratuite. Mille grazie. Ci vediamo.